Dan subreknya ya. Banjir, oi coy banjir. Banjir, oi coy banjir. Banjir coy, banjir pagi. Satu. 50 cm banjirnya. Apalah. Sekitar setengah meter banjirnya. Ini. Kurang angin motor nih. Tol dulu ya. Iya. Belok kanan. Tol banjir ke banjir ya. Agak. Ini doang nih. Mampetin saya ini mampet. Iya, dari sono. Terus pantang. 20. Tanteng gasnya. Terus. Terus. Gasnya panteng. Ini matiin. Apa sih? Orang orang banjir, oi coy banjir. Banjir coy, banjir pagi.